Jakhong niphai 15 arni BJP sorkar atum lun ketu piji alam kapachobaidet aputhak so-arlo atum mei kangni pon. Kedamtang MLA kelek aphrang non kikhibom Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kaningje pon BJP aphan nangpahai non. So-arlo atum bank along loan apreng Bandhan, North East pen danglok microfinance along loan kedo-an atum aphan preng nangtu piji pu kapangdak. Bonta non anta lapuson sorkar pen kapangdak aphi ta non preng arvo mate loan ketu piji alam kavedet ajok West Karbi Anglong Jengkha pathu aklam along so-arlo atum chingrumsi ningduk chepaklang. Lapen sorkar pen kapangdak tangdet aphi ke non ke sorkar pen nangtu pivek nangpo pusi pherangke athengno ningje pon. এইটো হৈছে মহিলা, কি কাৰণত বাইদেউ? আজি বিশেষকৈ এই জেংখা অঞ্চলৰ মহিলাসকলে যোৱা যি মাইক্ৰ' ফাইনেন্সৰ যি ঋণ তেওঁলোকে লৈছিলে, তেওঁলোকে এই ক'ভিডৰ আগতে লৈছিলে ঋণ, কিন্তু যিটো ক'ভিড, কৰোণা কালত, এটা মহামাৰী কালত লকডাউন হোৱাৰ ফলত চৰকাৰৰ ফালৰ পৰাও তেওঁলোকক হেৰি এনাউন্স কৰিছিলে, কাৰণ তেওঁলোকে সেই লোনৰ টকাৰে যিখিনি কাম কাজ কৰি আছিলে, কিন্তু লকডাউন হোৱাৰ পৰা তেওঁলোকে কৰিব পৰা নাই। সৰু সুৰা যিবিলাক বেপাৰ তেওঁলোকে কৰি আছিলে, গোটেই লকডাউনৰ ফলত তেওঁলোকে সেই টকাখিনি তেওঁলোকে উলিয়াব পৰা নাই, যাৰ কাৰণে পিছৰ চৰকাৰে ঘোষণা কৰিছিল যে যিসকল মহিলা নেকি লোন লৈছিলে, তেওঁলোকক ৰেহাই দিয়া হ'ব বুলি। আৰু বিশেষকৈ যোৱা যি বিধানসভা নিৰ্বাচন, এই বিধানসভা নিৰ্বাচনত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই তেখেতে মহিলাসকলক আশ্বাস দিছিল যে তেখেতে যদি জিকি আহে, তেখেতে যদি মুখ্যমন্ত্ৰী হয়, তেতিয়াহ'লে সকলো মহিলাসকলক সেই ঋণৰ পৰা মুক্তি দিব বুলি তেওঁ কথা দিছিল। সেই প্ৰতিশ্ৰুতি আজি ৰক্ষা কৰিব লাগে বুলি আজি জেংখাবাসী ৰাইজ আৰু বিশেষকৈ যিসকল ঋণ লোৱা মহিলা, তেওঁলোকে আজি একত্ৰিত হৈ এই আমাৰ যি জেংখা প্লে'গ্ৰাউণ্ডত তেওঁলোকে আজি এটা সভা মাতিছে আৰু সেই সভাত মোকো নিমন্ত্ৰণ কৰিছিলে যে তেওঁলোকে কি ধৰণে সেই ঋণৰ পৰা মুক্তি পাব পাৰি, সেই আলোচনাত তেওঁলোকে আজি ইয়াত মিলিত হৈছে। আৰু আমি ইয়াত আহি গম পাইছোঁ যে যিকেইটা মাইক্ৰ' ফাইনেন্স ইয়াত বন্ধন, আৰোহণ আৰু north east small finance আৰু অন্নপূৰ্ণা আদি কৰি পাঁচটা যি মাইক্ৰ' ফাইনেন্সে তেওঁলোকক ঋণ দিছিলে, সেই ঋণ দিয়া যিসকল নেকি অথৰাইজ যি মাইক্ৰ' ফাইনেন্স, তেওঁলোকে যেতিয়া ঋণ ল'বলৈ আহে, যেতিয়া কিস্তি তেওঁলোকে ল'বলৈ আহে, সেই সময়ত কিন্তু বিভিন্ন হাৰাশাস্তি দিয়া দেখিবলৈ পাইছোঁ। তেওঁলোকে যিখিনি আজি, তেওঁলোকে আজি দাঙি ধৰিছে যে প্ৰত্যেক ঘৰত তেওঁলোকে গৈ দাবী ধমকি দিয়ে আৰু যদি তেওঁলোকে লোন যদি পৰিশোধ কৰিব নোৱাৰে, জেললৈ লৈ যাব আৰু তেওঁলোকৰ যিবিলাক নথি পত্ৰ, যিবিলাক আধাৰ card, PAN card, voter ID, এইবিলাক তেওঁলোকে ব্লক কৰি দিব বুলি বিভিন্ন কথাৰে তেওঁলোকক মানে ভয়ভীত কৰি তেওঁলোকে যি আজি যি হাৰাশাস্তি, সেই মাইক্ৰ' ফাইনেন্সে আজি যি ধৰণে নেকি গাঁৱৰ হোজা, সহজ সৰল মহিলাসকলৰ ওপৰত যি ধৰণে তেওঁলোকে এতিয়া থ্ৰিটেনিং দি আছে, এই থ্ৰিটেনিঙৰ বিৰুদ্ধে আজি কিন্তু এই মহিলাসকলে নেকি গোট খাইছে। আৰু তেওঁলোকে আগন্তুক সময়ত যদি ইয়াত চৰকাৰে কোনো ধৰণৰ বিহিত ব্যৱস্থা নকৰে, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে এটা আন্দোলন, ঋণ মুক্তি আন্দোলনত তেওঁলোকে আগবাঢ়ি যাব। আৰু অহা 1 তাৰিখে কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ঋণী যি মহিলাসকল, তেওঁলোকে গোট খাব আৰু তাত DC, উপায়ুক্ত মহোদয়লৈ আৰু কাৰ্বি আংলং autonomous council CMলৈ তেওঁলোকে মেমৰেণ্ডাম প্ৰদান কৰিব। কাৰণ তেওঁলোকক যি আশ্বাস দিছিলে ইলেকশ্যনৰ আগত যে তেওঁলোকক জিকাই দিব লাগে, তেতিয়া মহিলাসকলে বিভিন্ন সা সুবিধা পাব। কিন্তু আজি দেখিবলৈ পাইছোঁ যিসকল মহিলা, দুখীয়া দুখীয়া মহিলাৰ যিটো অৱস্থা আজি একেবাৰে খুব বেয়া। কাৰণ আজি যি ধৰণৰ বস্তু বাহিনীৰ যিটো দাম, আজি সাধাৰণ এখন ঘৰ চলিবলৈ যিখিনি মিনিমাম এটা মানে আৰ্থিক যি প্ৰয়োজন, সেই প্ৰয়োজন তেওঁলোকে আজি কুলাব পৰা নাই, যাৰ কাৰণে আজি সেই মাইক্ৰ' ফাইনেন্সৰ পৰা যিখিনি লোন লৈছে তেওঁলোকে, সেই ঋণো আজি পৰিশোধ কৰিব তেওঁলোকে পৰা নাই। কাৰণ আজি দেখিছে আপোনালোকে, আজি LPGৰ যি ধৰণৰ দাম, চিলিণ্ডাৰৰ যি 1000-1200 টকালৈকে আজি হৈ গ'ল, আজি সাধাৰণ মিঠাতেলৰ দাম আজি 200-300 টকালৈকে হৈ গ'ল, দালিৰ দাম, আলুৰ দাম, পিঁয়াজৰ দাম, যি ধৰণে এটা বস্তু বাহিনীৰ যি ধৰণৰ নেকি আকাশলংঘী যি দাম, সেই বিৰুদ্ধে আজি কিন্তু সাধাৰণ খাটি খোৱা যি দুখীয়া শ্ৰেণীৰ মহিলাসকল নেকি ঘৰ এখন চলাবলৈ তেওঁলোক অপাৰগ হৈ গৈছে। কেনেকে তেওঁলোকে নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীক তেওঁলোকে আজি পঢ়া শুনাৰ কাৰণে যি খৰচ তেওঁলোকে যি ধৰণে যোগাৰ কৰিব লাগিছিল তেওঁলোকে পাৰা নাই। সেইকাৰণে আমি চৰকাৰক Nangtum chingrum nangkok. Nelitum ke hala loan ke-en he. Laso aputhak si chingrum long pare. Hala microfinance nang finance po pulong ke finance edet laso apotsi kachingrum. Apotsi nang rihai hedet ma pu ya le. Ajak aphan rihai pilo, ajak aphan pipe laso apot kachingvai. Nangli kopi along lo, kopi a-loan lo endun ke nangli? Sitting. Sitting along de. Amat anpar ke sitting along endunlo. Aphrang itum ke 2019 ahut endunlo mati. Pai lockdown chak lok long ke sodak lockdown ahut tu nangne pulo. Ke aphi an abang ke tu te long ke la agent abang ta la lima he. Lima lang ke thilot lo mati. Ke sar atum ta vangvedetlo sodak a. Non kopilo la, ala sitting agent atum kopilo nangtum mana pu? Hala office nang jitu poisa nangkerung rung tum. Office atum abang ke hadang chethonnoi pusi nai pu ta hong ke itum ta helo ong madamdedetlo. Nangtum aphan kopine nangpasun pine dun? Non amat ke avelang he, sitame apoisa abang chethonnoi pusi pu pule he. Phrang phrang ke nek sik pik pik lo nangkehang he. Kopi a just, oh, lason si nai pulo laso abang ke. Thana nangbengchekji pulo nangpulo, thana nangbengchekji puta nangpulo, anke ID an PAN card an ta lok thai pu nangpulo. La sar atum kevang atum nangpaphere phone ko-an lo ne nelitum aphan nangkether nangkehap rong pen. Yo, amat neli ke North East alongsi a-loan hai kedo ahok na. Nangliphan nangther ke om. La kadokave aphan ta ther-olo. Ther thailo. Jok aphan ta ther-et hap-etlo. Nanglok thai tangho, thana nangponpo tangho pu an ta angton ta ningje lir pu lirlo. Parok atum lo, hala ijan ichut kene atum lo, hula Longka pen hivang atum he, parok atum he, lahai atum lo. Sar atum lo. La nelitum agent atum group atum abang ke theke dak nelitum la sorlo ahin atum hedi microfinance an kachoramdun atum ansi kachingrum dak Jengkha field lo. Lapen ako nanglitum bangso chingrum along kopi a-step lo kedengponji nanglitum? Nelitum kedengponji abang ke lalo pini kachingrum abang ke jitu Bandhan punoi, Arohan punoi, Sitin punoi, North East punoi, nelitum abang ke loan pahormu ke ramrelo tutelo. Jongsi tu nanglang pulote nelitum abang ke isi kachesong along abang thedung dokokpo. Pen nelitum memorandum ta pinjangkokpo laso alam abang ke. Itum sorlo atum, osomar chibukrai chibukrai atum ta do, anta la-an atum ta choram e choramdundet le he. Choramdet sitame hala a-loan nanghang atum abang, aparok atum achekrong abang, a-agent atum achekrong abang, arni kangthim kangthim ta honji. Kisiman asarpimar te parok alam thekthe atum ta do, kisiman asarpimar atum abang ke kaphere kathera kangring pen kether kehap ta dokok. Amat lasi nelitum abang ke pini je chingrumlo, nelitum dak Karbi Anglong along abang ke ilitum aphan kechaktang ta do, kedamtang election ahut ta nangchaktang ta do. Jitu mane loan an pu abang ke rehai piji pu alam ta do. Sitame non election hai-etlo, sita labang ke i election hai-et pusitame laso party, laso party pu alam abang nangplakple pin pen loan abang ke jitu nangrehai te pu ajat abang. Anta non abang ke nangrehai hedetlo loan abang ta. Dak Karbi Anglong akethe akeding atum ta nangrehai hedetlo. Anke nelitum ke hala ahut abang ke lockdown ahut pen tutedetlo, amat lasi non abang ke angton ta nelitum ke tu thekthelo pusi pulo. Lockdown ahut ta Oh, hala ahut abang ke vote pipe aphrang abang ke Mahanta ta nelitum aphan pulo. Vote nangpihailo pulo tangte, loan ke tu nailo pulo. Lasi non ke kehai ta aphong dolo, amat lasi nelitum ke loan kachoho mani marli atum an ta nelitum ke non abang ke nelitum angton ta group isi pensi nelitum ke dolo, amat lasi loan abang ke tu thekthelo pusi nelitum ke la nimarli atum ke loan kachoho atum an ke la pusi ningje thailo. Doctor Himanta Biswa Sarma jitu mai meeting ahut kipu, nanglitum aphan, so-arlo atum jitu la microfinance ke keram atum aphan rehai piji pu laso along nangtum rehai longle. Longle nelitum ke. Sob ta longledetlo nelitum ke. Anke kisiman atum longlo. Ingkoi ra pho kelong nangji pen ke 2000, lapen 3000 lasonsi pi-ik cholo. Anta kisiman atum ke kelongle atum si ke-onglo. Nanglitum pen kopilo matha ron ke? Nelitum kamatha ke, nelitum ap ke la nimarli atum ke loan kachoho atum an ke nelitum ke isivet si angri si angdon isi si dolo. Amat lasi bang Mahanta ta nangputangdetlo, news along anta pilaplo, nelitum ta imek pensi theklonglo lo. Amat non kamatha abang ke nelitum ke sop ta tutelo pusi chesik do.